Tēnā koutou ngā mātawaka o ngā hau e whā, he kaupapa kōrero tēnei e hāngai ana ki te matawā. Ko tēnei te matawā, matawā, karaka, rite tonu. Ko tēnei te ringa roa. Ko tēnei te ringa poto. Ringa poto, ringa hāora, rite tonu. Ko ēnei ngā hāora. Arā, ko te kotahi karaka, rua karaka, toru karaka, whā karaka, rima karaka, ono karaka, whitu karaka, waru karaka, iwa karaka, tekau karaka, 11 karaka, 12 karaka. Ko ēnei ngā haupū, haupū, meneti rite tonu. Arā, kotahi haupū, e rua haupū, e toru haupū, e whā haupū, e rima haupū. Mai i te, arā, e rima haupū mai i te, 10 haupū mai i te, 15 haupū mai i te, hauwhā Mai i te, rite tonu. 20 haupū mai i te, 25 haupū mai i te, 30 haupū mai i te, haurua mai i te, rite tonu. Ki te. 25 haupū ki te, 20 haupū ki te, 15 haupū ki te, hauwhā ki te, rite tonu. 10 haupū ki te, e rima haupū ki te, E whā haupū ki te, e toru haupū ki te, e rua haupū ki te, kotahi haupū ki te. 12 karaka i te rā, rā nui, poutūtanga o te rā, rite tonu. 12 karaka i te pō, waenganui pō, weherua pō, rite tonu. Nō reira e te whānau, ko ēnei tētahi whakamārama mō te matawā i te ao, i te pō. Haumi e, hui e, tāki e!